Паддзахадон ӕлхӕдтыты къабаз хъуамӕ уа ӕргомдӕр. Къабазы архайд нацпроектыл куыд нӕ ахады, афтӕ. Уый тыххӕй дзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло федералон къазнайы разамонӕджы хӕдивӕг Анна Катамадзеимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уый тыххӕй сараздзысты автоматикон ӕгъдауӕй кусгӕ системӕ. Уым бӕрӕг уыдзӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон ӕлхӕдтыты архайд. Гӕххӕттытимӕ куыст электрон хуызмӕ раивыны фӕрцы та ӕлхӕдтыты ӕмгъуыд фӕцыбырдӕр уыдзӕн. Системӕйы саразыны хъуыддаджы Анна Катамадзе зӕрдӕ бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Федералон къазнайы республикон управленийы ӕмбырды ма ныхас кодтой паддзахадон ӕлхӕдтытӕ контрактон системӕмӕ раивыны тыххӕй адӕмы пайдайӕн. Ивддзинӕдты руаджы хъуамӕ фӕхуыздӕр уой конкуренцийы уӕлтӕ ӕмӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Афтӕ куы уа, уӕд бюджеты фӕрӕзтӕ дӕр хардзгонд цӕудзысты бӕстондӕр. Особое внимание мы уделим сегодня вопросам актирования выполненных работ, так как с 1 января вся система госзакупок перейдет на обязательное электронное актирование в единой информационной системе в сфере закупок, в ЕИС. Это наша ГИС, главная информационная система, где совершаются все действия, связанные с закупочным процессом. И вот этому посвятим особую часть нашего рабочего совещания.